First marriage, ziak tu Angel Pops. Bung somni palina. Voin hi nau pangte school tran ni turani a. Enkol ngai rwalan ni wangin ka chung tin na ka tholen phal to lawa. Nau pangle Matthew po anin nil ve to viawa. Pa tingi nge chu karin aide in anin ngai na ma. Ke hi kala intilu lultlat mai thunga. Damon hian Sandra le Jason te ang em chuan ala po tak tak lo bok. Ka thla kwalanga an bando na ilam mai do nia. Soilok to maila an kaldo na a soinon le a. Chang lem lawin nau pangka kaya. Pon lama ka chua puya. Feldewin omula in ban vele karun kaldo nia. Ati a. Phirte po mundanga kan omlaya. School lu tir to thau kani wangin an she em lo. Namdang hau bula anom to lawanga. Nuaman tizok ngotin karing. An kalyam nuwa kalu sana. Phirte ain Sandra bang tlai zok nge yanga. Kan lau nga tlok zela ngai nge do na ni. Inron hon hu hian ama ain nuam ka te zok. Pisangin phur taka lau ti chuan kanui ve maya. Nau pangan tabok nen. Bawro kan thak sak hlok nge yang. Athil silna bula ka dinga. Kum tur dang ka nei big lawa. Keima chia ka pe lau chang chuan. Pisangi hi ka bel chot thin. Mezan hi a chanchin sha em ka te a. Ila she na nge alo ti le ha a. Luthin nak pa in. Ka sha lau thu shilin ka phun sepa. Makmin ti mel hle. Helama anu ne nan umna ri to. In bengai mi alawim ni. Sandra po aron ngai ven lau mo. Matthew le ichung te ponan shil che ka lau ringa. Atimul mula. Mezan a chanchin reng shat ka nei lau. Debi tangel pon engma soilawa. Hotel lian taka nei to lom. Ti len bil zela tumat antile ngal. Doktor na hi atui pui hlol lau ni in ka sya atile maka. Makati na ayin ka thin rim na sa to zo. Afanu ngai vendu mi alo wang hian ka thin ur tak set. Matthew pala in engma soilawa. Ka chung te nan soi heglaw. Mezan nen khan kanawin zui viawa an ngaya. A chanchin min shil chuan bawro ka chiat belan hlawani ma na. A tui zonga ti theya a hlotlin thu ka sha ta wangin ka lompuya a fanu ngai vendu lawi ro hi chu ka dem ngoi. A chanchin ka shamya lo thei hi ama khop mai ka ti sepa ka soidan ki chu a sha thiam karing. Sandra hi a fa a ngai lo nge moni don le a ti ve wangwanga a poimya hleinem ke in ka hmangai te lul nen. Kalakan zeb na chantur o mangi shamya lo mo ka ti a. Shelo ita na changkai vak lawan ti niang. Kepun a changkai na ka shelo. Apu thi changkhan anun hlui tha a. Apu khan doktor ni tur khan na du viaw na a. Atui lo zonga ni che ka niang chu. Nor lui tu anei lo china. Bansanin atui na birati ta ni hi ati zui zela. Atui lo viaw ni nge yang. Na thok chape lo e mai. Matthew ang thawin apu chuan lo thunun ve viaw ani bokanga. Matthew ang lo takin apu hmangai na dong ring thung. Ema inu pa hetianga hmu cheu hi anuam ka ti lo ati sepa. Ka thin ri ma hlawa ni nge yang ain thla shun mel e mai. Ngai dam mai he harsa ka ti ema. Ka fa te wangin abula kan lom sham zo ka ni hi ka ti a. Ifa te wangai ngaya ila hmangai wanga ni tel. Mangai lo la chuan ifa te wangin iron hole lawang. Aron ti chuak le bawa. Mangai lawila chuan achunga ka thin rim lo bukang. Ka mangai wanga lom rei tak ka tor reng ni. Min mangai ve lo tu mangai hian omzia nei lo. Nat na ba ka hlo chuak lo. Doka na thleng le plate vel shu khul tura ada chu ka lo chu wata. Ka thu rem hnuwa ka shu chana. Ti tura sha lo wangin ka hmazona aron thu ve ringota. Amangai lutuk che hi aboi na berani hi. Iom lo hnuwa phei chuan a khua hara. Kompui ring thina. Ingai mo ber airin kha voi khat porun lang lo. Isun hnu ti danglama phal lawa. Uluk takin min enkol tir zoka. Namya lo tura ingai ni mai thei. Mase nang aina na zok maang. Ati doa. Ngai ven om lo takin ka thil ti lai ka chol du hau lawa. Ka beng khon ru em thung. Matthew chuan ka hnena ator na soi chuak du hau lawanga. Apu laka tor na po asoi ngai lawani kha. Eng tiang takin nge keima wanga lo tor ve ka shi chak ve tho.
akho har le rirunat wang khana rui ngai lawa itana shiat nuam tur chanchin nei tum tlata in lama kal renga aron be dong ho zia le ngal na thokrima alung len nem nan rui hlawa mangai lo nalama in solbing zoka inga engai dam thei to mai lawem ni hun tha pek le chu aphu ve bukasin ti in min thlem ti ti a kalu ka thing mai thinlung hi alo na thei zia ka she thiam to a anat nun le hi ka hlaw le ngoi ngoi to zo ka ni imangaya ani pona mangai che in boina hi nangma ani lo Matthew poni lo in boina ber chu in soi dun theimi alo hi irin nei hlau to kha ani tel buka ni tin hian zirla inin nei hlima anupui anga en tur che du ang che khan I pasal angin en le la athil ti te chik takin en la danglam na nge yang anpa dik tak anga mangai tu hi ifaten an nei don lo inin chen le don ani lo chuan in siam rem dan ngai twar o phirte hian an la she thiam lu tuk lawani pun Sandra hian a she thiam to a she omati ve bokania ati do a tu po mai hian min zil ta vek mai ani hi kalam tang anom mia lawe mukati don hiala ma se min zil tu te ho hi kamang an ber lai po a min phat san ngai lo tu te kha an ni thong mezan hi chen nei sha em kati ta de ya mu chak na ka nei tlat Sandra ngai ven du mia lo na chan te hi ka zo chiang ang chu shemya lo hotela deuh chu tan tia enga tan ngai ti dewa ati a ka muang chu ka ti chuan ameng pharna sakhop mai mudu mia lo tura min ngai ni nge yang Sandra hi pek let le itumem ni ati a teu lo mai ka lo ti hluaya mindil ma se ka phal kher lawang I mu reng hi thalawang I pasal nuina shat phei chuan aring hle le mayang che ati a min lo rin hle thin wangem ni a chanchin pu ka shat ve lo ka ti leta Dominic nen min mu dun ni khan mezani zui kwal na sa min ti nge kha chumi ngai to chuan kanui chhuak ha ka mi kan rin lo hi chuan ngai dan mak tak tak kan sia mai thina ni hi chu tiang thleng thleng chuan ka shelo ma se in mu tam hi a tha an ti lo mezan hi ain thak danglam thei ka ring lo ma fela thi kha ala tuar dam thei lawa anu le pa te hi Matthew te nu fa anga in chena nga in Matthew a hotlat buka achang chuan ka khongai thin thudik ni mia lo hi anau pan lai atangin a she hnem lu tuka chu chuan ari ru ti kholaw ni mai in ka sha atia pisangin a ngai dana soi chuan ka ngai to na tikal thui khop mai no pang sha ta kan thu soi hi film khurangai khop maya an the ngi le mai do ne moti lai hian sha ring an lo nga ve phiana kan mi huwa tak tak te hi huwa tir vian har samya lawang adik lo zonga kan shil tlat miau chuan an pui tlin thlengin an homai do na ni danglam thailo kan hlei thudi ka sha chuan adanglam mai do na lom soipui tur ka nga a ani pun soifia tur aneyang ka ti tlata biak po theina ka nei to lawa tuma ka zot ngam buk lawa hotela kaltop chu ka biak po theidan chuna ni ramchang ma zabira kal ngei ka tuma meizon po hi karin le tak tak thei ka ring chuang lo ring lo maila afanu mu dan tal chungai thla ka cha ka ni angai sak du mya lo na chan hian chan thata ka nei nge yang no pang ka shwaya ho kong tluanin an school thar chanchin an soi ka ngai thla a soi turan nga vika tonganin chuni ber apai na ho san nuwa jason a tra thu demon chona soi lang zeu buka Sandra nuya za khop mai ka tap na salo ti in atang ve na sa a u naw pa le a thian pa ber la in shachianga in tiro pui mai buka anti ti kara anin nya le babap chin kan nu fa to na chu ari chil chul to thina kanin chung re rui thin po tu na chuan ari ve chwa chwa to Jason chu nak tu ka po a tap le ang ti in Sandra na lo fiam zuya an fiam zui reng maya du lo chu a tap lek lek to zo ante deulaya school an lu hlimpua hosan har khopa tap thin kha ni renga fate zinga school lu hlima har sabik an ti chu nu le pa te chuan kan shevekang keini po kan bang bik lawani hi in thlen nuwa ka thlaka ka buala pisangin min pui theya rin ai tak chuan kan buai reilo thilan elai pun Jason a tra thu bok chu pisangin shil le a kanin khap seng lo demon tong do chhuak emoti mai turani school thar chu nuamem
kan thil eina bula Matthew ron lang thut chu kan lo thlir thapa ke phei chuan sana ke in ngal nuam lutuk sunray na lo ti lain pisangin ilo vathling ma ve ati a in mu thiam lo na nei lo ila chu ka zo tur ni om tak zo kani ka ho ma zeu zeu to ang ka hun tur ka siam re ma ti pa in ka bula chera pot chhuak zui zata aron thu ti shemaila kamel du lem lo Jason na chapa Damon bukani asoi bang theidon lawani hi Matthew a bimma sa ve shim po chu mak midang ne nanin po veu to lain Damon chu ama chawina pa bula ala umdu mi alawania ani mo ngatinge ti in Damon ani wang shim pon phur takin alo changa Damon chuan ner nang pa in angin che ati zewa Jason pon ka chapna salawa ti vele ka umlai ni chap silawa Jason chapla chuan ka shwai hole de yang che ati a khati angin ti su kalau ti thaka ka vin thut wang chuan makmin ti tlang vek chu sha in ka insiam thale wata ka wang ani kha ati sop lain fiam thupon soi to su ka ti le a ka tho san zui ngal min shwai hole hi a in chhir riau to ang hetianga ka umma a athil ti kha ain chhir ma to zo kang in belokang badroom atanga ka inbwal zo ka chwa chuan sofa a lo thu rona lekha la chher tura kangaya nelboin omzia nei don lo wangin a ipche a ngoi rengin she mel takin ka thutha minrin lo chan ka sha a ingayang khan thila kal lo ti shala ka du mangai lo che in kal san du cheilang chuan kumrugi bo chung khan ka ngai ven zui lawang che minrin lo chan bir hi airen ani chuan izot fia theyang ka soi chuani oile don silawa beidong ti sha zatina phun sup supa kanum dan hi a hne le thokha to ti ka sha kanin nei hun chung kha rei lo angin langma se omdun reng kan ni miawa wangin ka she chiang ve tok to karing lo che a airin phei chu karing lo le zwal airin hi ka boina ni lawa karin na ka nei le thei mia lo ne chan hi ka boina zo ka ni ti in fia kalin ka changa lo na le ngai that lo na hian min tuam le hlup thin min ring turin ka nor lui don lo che a rin tlagin ko omang ti ro ka tiam che ka phat san che mo iti la thin lai po khan ka phat san ngai lo che ti in thiam lo de wina soi ve a athu tak hle thung tongkam ne me mo tu na min ngai sak em tak wang hian karin na hi nei le thei ka ni lo na ka nei le tat to ita ka ni ti I chian to hnuwa ka na turin I om le mai angem ti te ita chau ka ni ti shat hnuwa I thla muanga nga I ngai samanga nun phung pa ngai pel sheta nun po pui ti lawanga ka ti a ka hlo na nei te ka soi ve mol mola ngai dama anu pui anga omle mai hi harsa kala tire ni no pang pathum le ka nu pui I om lo hnuwa I hlut na ka shele zwala in chung hi mi pakhat chawina lwa hne thin ti ka shelo I om lo khana ruwa khwaya ka hne nei om laya hlut na che ka sha tok lo wang khan min ngai dam ro ka phat san ngai lo che a ka phat san lo bukang che ti ka tia me aril ru dik ta ka soiti a mela lang chhuakin atak ngul ringot mai ani tuna chuan karil ru la ngai reng nakin hun ka soi theilo hun tha ka pe che a soipui che ka tuma kanin hial zel karil ru ka thlak thei ri lo ka ti a ka nga kang ti in ka shil to che kha kanu pui hi ka shiat me lawin ka lo tina ema minrin le hun ka nga ngai ni ma se ema nanglo chu nu pui dang nei ka tum hau lo a thut na tanga tho chhuakin kalampani na ron kala aron thlen hnuwa in thla sung tak chungin min ko a ka taksa ringot po ti na ta hlau tak zet to ni in ka sheve muhil ro naktu ka ihlim mel ka mu ka be se ati sup nuwa kalua fop sewa muthun ni to ma se kan pin da na chwa sana khoilam nge pandon ka shelo ka mangai takin apan na lam tur chu ka ngai ruat vel mai thei chau to ni Matthew's POV phirte pindana kaluta anmu tui to khop mai an khum zona ka thut niam lai chuan an thori sak sa ka she phak ka telawin kum tak tak an oma ka mu phak lawa an seiliana an sen lain ka boy pui man lawa kalpo ka zirtir lo an tong thei hlima engen soi masak ber po ka shelawin
tun thlenga kala hi ka ngai to chianga ka zakani an sira mu ve in tuitaka an mu hil lai mel ke ina an moile narte emanuin min chun thu soi fowa ken chian hian a soi dik zia ka hri chuak annu ema hi ka phasan ngai lawa ka me chim mangai berania ani reng bokang ai ring hi inti hluma tum kha alo ti mai mai haulo kanu puile fate ahong hlawin ka veng chot thin ani kha ka hre chianga adu nei nan ti she nei lo kanu pui fanaute ati nat ka hlau thin keima be seina a hmu lo nu tang khan mi pakhat kup nge ti tak kaneya mi fel takani haulo a that lo thu shil thin maila omzia nei lo wangle ai rin hlimna berani wangin ka tha en ve mai mai to deimonam huil to mukati hnuwa tho ka tumlai chuan ka kora alo wan ronga ringwak lawin kanui chwa khok nge nge ain ti pate lul nen amu mang chuan ati hlau ve hle ni hi tho tum oi to si kha kamu thale a athlamwan ma chuan ka kalsan to lawang amut hlana ka kalsan ani pun a tho vele a hmule ngal thei turin ko mang kanu pui fanaute tang hian mangai na dik tak ka shave chawani nupui mangai na le fate mangai na chu tiluina ka nei zinga ka pai phallau chu kanu pui cha hi ni kong khara ki arik rwalin ema rundak luta min mu thu chu aham hai ve deu kanin nei hlim ang reng khalani ka nei hlim ang khan a thatna kala mu thiam lawa tuna chuan kamita kanu pui aya than talo imu hil theina nge kalau ti fata min chang lem lawin kan pia a jaisona mutna bul sira amu ve a angai to na shat ka chak thin min ngai dam hun tura ruat po shat ka chak kati swalania ami je thalo lai ka chau chhuakin athin urna top ka hol thlenga nga ngot mai lo chu ti thei ka nei lo demon hian mu mang thalawa nei ni mel kati supa no pang har hlau chunga a shat phak tura soi ka ni anei zia ivoi khashana ni wangani khamaki ti em ati a mu mang thalawa nei changa veng tura ko theilo chu pui ka ti khop mai ka ti a pui ti nge yang zirti tu ten nu le pan ko nia an nu chen mu thin po pui ti to nge yang mon she umrwalin an pa nei ve chhun la be sei the ani silawa athu soikal manga mindem zia a hriat athik thu chiat om ang lo ka ti wanga ka huwa thin khan ema thin lunga lo ti na chia ka ngai to phangai lo ka thiam lawani ka ti supa tuna chuan kanu pui fanau te hne na ngai dam dil che hi ti thei ka nei ri sumle paile hausak na ringot hi chung ko hlimna alo ni lo kanin mangai ton hian chung kwa chu kan lo hlim ber don ani ka thil ton to te tang khan lo she to tur kania sin ka she chwa meu chuan ka tlai lek lek to ni hi ema ka mangai ja che sha te ro ka ti chuan min mangai nin ka she thin ka hlimna che adu tuwa ka ngai thin che a kan chung ko chunga chu pathian le mangai na che ni ka ring thin kanun man lai mek le ka man zel tur po nang ne na man dun ka do thina ma se voi le khata chung zung zung chu a chefe ka kan fa te ke main nam dang kara ka en kola hun har sa kan to in min hnem tu tur pasal po ka nei lo kanin kara me sedanga umya wa wangin ka be se ngam ngai lo lung cheta ka ti chuan she ka lo ti khop mai ka lo wa are em ka ti ril rumol mola midang nun chana ka inrin lai khan ka chung kwa ka lo ti chede rani chung ko poimo azia ka lo shingai lawani min be se ngam mya lo lai khan in hne na chak takin ka lo ve a min rin lo meu wangin I oi kher ka ring lo nang le ka fa te chau hi ani ka mangai chu jingkara inui ri sha tur to lote karwala thil ei turi to lote le ka na thok tur min tha a ka hola min muak tur lo ringot te khan ka khwa ti hara min mangai tu le ka mangai berin min kalsan kha ka tur nat berani min ring lo ma se ka ti tak zet ti a shat ngei ka be se me chela ma hian ton shel ka nga lo veu kanuna me se chun ni reng thin chu ai rin ani chu ema hian oim lo khoparangin thlak thlenga ani hi kanu pui ka fa te nu le kum khwa a ka mangai reng to turani
thinlung ke chhia hian ngai ole theisela chuan engki mapa ngai le ni mai tur ati sep sep nuwa hunmin pele la I thinlung ke ma wanga ke cheto chuan ngaya ole theilawani pon ahma aya tha in ka siam le angche dimdoi takin ke enkol sak tong che kalauti a ati chetu bok hian siam that sak le hun ka mamoni rin le chekadu hlauna bok hian min hne le thina atia kan faten nupui pasalan nei nuwa le mi ten tarmin ti thlengin ikut ka thla to lawang ka ti hmuta tong bung viau maila ka thinlunga tanga chhuak ani ka be sei lo takin mutui ti in min changa soizui chak vak ri lawani engtia renge kal hanga nga yang ator to zat ne na khai khin chuan hun tlem te chalani mutui le ema ka ti supa khum khata kan chung kwa in kan muwa kan taksa chu om khoma se kan chung rila in hlat viau thung no pangcho min hnai tial tiala kanu pui hi ni tina in la sang zela moti torani be sei kala nei thlata ka nei na sa tial tial zok ahlat pun nei dan ka zonga ka chongka in ka hmangai thu ka sha ti ringanga ka chezia pun kalan ti rang pathian in chung kwa min pe a khovela kan chunga lo en kol chu ka ti turani ka phu lo thil tha ka hmu hi ka hlutanga achiat ka phal to lawang chung ko ke chhia hi thil she omle rap thlak berani si a ka fa te hi engang mi tak ni zelang mo ti thlengin ka ngai to a pa ka ni meu chuan ka ngai to zong po atam ta hle mai ti ril ru chungin kanui chhuak hok nge nge tuna tang chuan min hlatan ka phal to lawang bung somni pangana imutuyem kamen rual che ena lo ti ngala engtia renge kan mu hi lai lo thlir to ni phirtela amutui theichin ni bok nen anla thori sek sek mai mutuye ni mayang chu ka har chau sia tho ngal mai ka pe lo wangin sei sirin jason ka kwa a phirte khuma ka lo mu ve ti ka har hlim khan ka she cha an manga chiat ema wangin khumzau takan ma mo a methiu nen kanin kara an mu hil ba ma jason pon zanlaya min khan ka shemya lo methiu hian a venga ni ma na imu hili har changa pianga mut kham lo ni taka email boile phel phang thin nui melina chhunjom wat thin te kha mu nuam ka ti thina ka mu lo na po reita ati supa tuna po kanui me lo renga mu rengi do lawa kalau ngai mai sin ka ti a mule tuma ka be me khi ati le zewa kaner suk nuwa kamit ka ching le a athom ka she zui lawa ala thau chuak pe big lawa ka ngai ka hole hlima kha chuan a ve hian nuam ka tilawin kaning ema tuna chuan ngaya ka nei to dan huwa tur ka zon reng thin te po ka paljam thei le chan to a hlim chhonang khan in hial na ka chok chuak ngun ta lo heng zong zong hi no pangwanga kala pu tlat thawa no pang hian kanin hau reng layan hmu ka du lawani ka maya zamer mera ka taksa in soi de tet nuwa school kan kal to don tiri na chhun zom zata kamin ko ka thau ngal at kalau mu hil le nge ya ka mu hil rei talu tu kani ka fa te thompo shemya lawin kalau muwa aza thak lek lek uniform nen ve kan to a ka mutna bulan loading thap an uniform hak dan la chu phirte kemis le ke kora chwarna samai tunge hak tir chewa ka te a apa jason chona lo ti tham twa ka thenrim le hlar to furlaya an hak thak tura ka thoitir an thui zo anga an ronda no po gala no mar lawani chwar chuna ni lona a ain thlena nuang angkha ala farmai sandra ipa chu ilo en pui lo mi ka ti a ani chu a fel fai thlap kemain kain siam de lom inventum takin alo ti ve boka no mam sa kha ka khai chhuak ring sia khuma tangin ka chuk sok soka phirte kain kan room lama ka kalpui an room tur bi khi kan la siam fel na la rei lo wangin an thom no chu kan rooma ala vek an wardrobe le drawer tur kan siam tir an lo la da lawa chungte wang po chu ni kong khar lawin hongsa a chuan ka kailu dor dora ani po lawin siam meka
aman mo mel khop mai eng thil ngei hak tir hi ka ti ngal tora ka mel ran bok a ke mi sak lai ban kil pa in an uniform thar ni lo mi vairama mi an hak le tin alo ti sam eta min nui zat le jok le ngal a chwarem hi an hak lai sa te chu ka khai thlap kha i she lo pon min kai tho mai ta che nang pon he tiang i hadu don bi ka mi ti zat pa in daimon hak lai ka hlip sok soka ka man mo dewa ka mu ma sa ka piang ka hak tir i mudri du bak ka ring buk nen ka in siam pa boka ka en chiang manglawani ain thla shun mel ta khop mai jason a pot sanga anui hok ri po ka she zui a hak tir lai a mu lo ngai na po om lo the that fek angani to thawa wangin an hak tur ka thlep chuaka anga yanga a the na thla lang chu poilawa angai mai ti sha reng nangma wangin an tlai vek to na ni hi ka holutuk ka ti le ringota anui tak ngo zela chuan ti ngai na vaka om bik lo ka khai lai la chuakin jason hak tur jok chuan ka vom thlopa ka ti lui ni bik lo ka man mo wanga vom jok ka ni a zau mai alom an phei kho ka bun swal tir lo chu wa nei thak ati sup lai chuan ka lo en ha a i vom ve don thosia ngai sam taka adara san ak nuwa dar thalang ma adingin asama toy vel thuak thuaka lelam hoin kanui ve sak adai re lem theilawa no pangilam manangim meizon ka hmudu a ka ti chuan engchung changa ati bung huta karin dan vel mu mai kanin mukhat ema a hotel po ka mu pui veng chu ka ti a inda sang to lo turin ishil donia no pangchuron ngai to so kanin enrolin anui suka rin aya phalna min pek ol sam vezek chu makkati zo phallo ma se ka thu ka kaltlang pui thawang ngai dama du lu tu khian ngai thalo chungin min phal sak po ni thei an school bangi shwai manang mo katinun le a man mo in ti deuh chunga heta la om ve reng po hi mak ve shim no pangpo thil ei turin an kal dei to sia manang hun kalawin siamang ati ta ka wangin ngai thatakin sofa no pang thom nu le rum ho kala kho malmala an pa fa lawin siam ve ni wangin anok nuai ringot mai ni akal dei to mo ka ti lain nunglama tangin miron ko a ka tang ngal cheu ringot kanom dun changa nuam ti na le limruk vengveng na ka nei thin te hi thildangin a khum thei ngai lo kapu in boina thlen thin lai pu in ka hne na i om tlatanga kan hne du nang ti ka ngai to thin na khan chakna min pe a ka hne nai om hian ka shiat me lo pu in kha thlamwa na khamin lo nei tira chutiang chuan dam chhunga reng ka du pasal le pa thatak ni ka tumanga ka hmanga irengang cheu aron ti a akonga aban ronda chu kalak son lui tira chumi hnuwa nui lui chungin ama chu ka hma chhona isoi dik cha boina na sa beri to lai le mi inan se loi che po khan ikianga reng ka in pe ilama tanga nom lo pun ke chu englai pun ilama ka changang ti in ka in tiama ka in fui ru ve na sa thin ma se ti tur tla thin hi boi thak inupui phasan ngai lo tu chele mol phau huam ve thak khopa ilam tang tla thin nu chonin midangi pana limnai mu lo wangin iron le tle a kati ve sala ka hne na hlimna anei ang hi midang hne na tangin nei ve se min ngai ven karing to lo ka ngai san thin em ka pasal hi misol ber anga hian ka ngai tlat to ni ka soi to ang khan ka phatsan ngai lo che mi padangin an ko puyangan en che ka phal lo ang bokin keipo min hnai tum tu laka ka in la sang tlata ka hmangai che a ka thi thlengin ka hmangai na che alangai renganga ti chuan meizon ka hmu don wanga hetiang thu soi dwa hi ini em lawang chu ka ti chuan beidong ti sha chetina tho haka ameng khoplap bok ni tam tak mut muto mya lo ang mai ani ka unau pa le nang hi adik lo zo ngain om ka ring lo ka hmangai na che shiala ka ti wanga soi ka ni minrin theina na soi ka ni ati a chan le ka tumlai takin sandra ron lut hlola apa ne na min enton zakzak nuwa tlai kan hlawa ati sepa keipo ka har chuak chiang hle mai methiu nem pa in kalpui watro an tlai chuan shioman tilu tukang
ka ti ngal chola room atanga tlan chhuakin in hnuai lama ka tlan thale ngala phirte ka hmulo wangin pon lam ka pan zui le zat bok mu turan lo om nge boka trolmia lawa ngai dam dil nan an sama ka chul thuak thuaka Matthew le Sandra pon ron lang har lo kal nga lang wo in tran hunani ma chu kaum khotlai to donia a ron ti a Jason a chale a hlawani perang a cha pon ron roi home asu lui ti rang che ti in ka shil ruwa alo bunga ta engemo a phun pui supa ka she phalo hlo aman mo wangin uniform hak swal tira ama zokin ati tai le thawa thoma veo lo phaisela chuan kan boy le zwal don ani hi ka tha fel nuwa in chunga ka lu rwalin pisangin Matthew kha engma ei lowina kal ringota alo tinang nanga athil ei le ei lo po ka lo she to lo eina hun kha a to lo shim shim boka hospital a in ei por mai ro se ti pa in chaukalam ka pana ei tur ka thut chil ngal arun chuk ve mai dona mokat ntia zinga tangin miron beto a eina huna nei e mangchu atinwa no a katan po ei tuya har to a ei le ei lo chu a thulom tiril ru chungin pisang mu lai chuan ke ei lui le shama chanma in ka fate kha an thlenga ngem ti ten ka ngai to zui dei azwam tura danglam na nei ka hlawani ber haute a ngai dam thei tura min ngai ka du lo kari rulenzia a she to nge yanga min hmangai tak tak ani chuan ka do theina to phun thleng min nor lui le thawang mui har ta hle mai athil zia malmal lai cholin arun hoi chhuaka ka hmu du thu an shilok wange makat makti mela lo pulem lo awmna room chunga sofan da chuan phalna po la lawin ka thuwa alaka hian in thlashu na tur ka nei po ka shelo I upat mel ve ta sote alautia kama a nui sang in ron thua ama ai khan a thau de uhlek ti mai lo chu danglam na e me manei lo idu zong taki ti thei to a alo mom ka ti a kan du ber ti le nei tlu ka nuama hleinem alo ti zata afanu hi adu ber zinga atil ve lo poni anyang kapu thi line ka lawa ka tor pui che tuna ka ron shil ve thei chau che a apoi ngot mai adwa te lul chenen ka ti a mindwa dwal khan minnor na sa a ka du mi alo ka ni pha ma se ka ngai thin khop mai kapu le kanu hi min mangai tak tak tu om chunan ni ti in hong takin min shil ngala kan lawin kom ve na sa to wangte po ni anyang tu pon an mangai che an mangai lo che anga ingai mai mai ni kha Matthew pon in khung bo to lo turina du che kati chuan anui za khop mai a oi lo lutuk wang ni in ka sha ngai dan nget kan nei to hnuwa so son le har sa chia chu kei pon ka sha kanina chu ei turten lo kala ka fa te pon lian to sin phiranya I mu chuan I ngai to azui ve veng veng mayang ti in phur tak angalang chungin ka tonga ka at wange an unawa anin mu thiam lo na hi kyang to se ka du keile ka pasal in kara boina ompu a fel hei thei lo lain midang boina chin fel sakatum chu nia Matthew ta na ti ka ni le zel wang hian amak le zwal meizon lo chu unaw danga nei to lawa amak ve e mani kalau tu mang chak vak lo maila voi khat ron kal chu a har hleinem Sandra damem ati ve tangi nge a dame a mel tha to lu tu ka sin mizawa anglo ti tok ten oma an fak ve na sa thin ka ti chuan mizawa anglo to pang ati bung huta keila makti in kalau ang phau ringot soiswal ka nei ti ka shingal ka fa nge ngai sak du lo tur khopa swal ka ni bik lawa sin ema ka thisen po ni lawi ro chu ngai sak lui har ka te namdang engnam nge ni le tu nge ni po ka shet lo fa hi ka ngai sak lui thei lo mai ni lawin ka pe lo anu nge pona du hleinem ati khur khura a thinrim thale nge amit meng te chu a albat batin ka mu enge isoyom zia katiba nak naka min shil du na nei po hi mak dot fe ka lo ni le mai thai bok baby khan min mangai lo Sandra pa khan Sandra do lo wang mai main apa anga minin ngai tirani thudik ka shat nuwa chuan atlan chiat ran em kha anui mel chuan baby ngai nep zalan tira katanero baby khami thatak ani thung
min it sik tu te hian dot soyan she mi alawa mi do thu soi ilo thu takla kanimo kalati cheu baby hi namdang kop kwal thin me chelep chia tak ani ka ringlo ka tes vek to ka fani lo poisa ne pianga kopa Sandra chuan pa nga ngotang chu tuna po baby chuan namdang boka nei ni lom ni tiamin zo chuan min en reng thawa wangin ka bunga ta a thok hoka maktak main atwar ve ti ka shele tlat peka ifani lawani pon pa angina enche a ngai sak ve turinya sin ka ti a Sandra ka hmu piang hian sha chho ka nei thin chu thil chu ka thi hun thlangin ka zep tlat thongang ati a Sandra hian thil dom lo taka sha chho tir thina ni nge yang kanu shon hne na tangin in chanchin galo sia a ati ta deya ka chanchin soi ka chak lem lo nen ngai zong nei anga min soi ni chuan chu tiang mi ka ni lo ti shereng tu ini kha ka lo ti fata atira tangin ka phangal pang mai nie Matthew le ke kha oi lo tu om chun kan ni Matthew hi ka mi huat ber thina ni chung hian a hmangai za che hi shiala ka du tho in turan ron choi lu ilai chuan kan ngoi veri ve a eidu ka nei le nei lo min zota ka du lo thu ka shila thil dang kan soi lo a chwale hnuai ro in molun em wanga in chen in ni kha nui zat mel takena tile ngala kalau nui liam ve mai Irene ka hmangai ti reng lai po khan nangang hian a hmangai mi alo Irene nena anin chena in nang nena inin chen khan atwar na zo nupa hi chu inzom na lo ngedani hi ati a shebero mang khan soi ve lo la ka ti a meichia ka kop na sa a ka sheber lawani pon a she tampol ka niang ka bial nu te ka thenla ya ka chongril omdan hi ai nang lo furania atia baby nena inin chen khan ana berem ti in pe he lem lawin ka zota anat ber ka ring miawa na bere nupa anga omkan ni wang khanyang tuma hi nupuya nei le ka chak talo Matthew hi ikalsan ani chuan mangai tu tak tak che ichan ti na niang thu tak te wina ti a athu so hi rin tur le rin lo tur po ka she to lo karin em lain ani pon dot min shil chewa ka piang swal zo vek to thu dik tak veki soyem ka tinge ta reng boka karin lo na ka ti lan wang chuan anui hak hak bok soye hola I pasal mol le chut tak so I hmangai thuwa shil molmol ro ati fiam thuwa anui zat fiawani karon mu ma che khan min lo biak that du ka ring mia lawa ka thu soi ne na inzom lo lutukin ka ti ta deya ka ngai thin che ema ka thil soi le ti te wang khan min biak du a min hmu le du ka ring lo zo ka nang hi chu ka ngai na che a mai se thui ti mai thaya ka ri ru ti na lo bokala ibula ka hi chuan ma felabula anga ka in nga ya a soi reng chea I chanchina soi pa po hian I thalak hi akwa lo chau zelani ma fela ka ngai twalo na po rei ve to soi zui vak ka do lo wangin chang lawin kanui ringota kanina alarong kaltur thu soi nuwa min thla a ka ho ko nga po ka ngai twa zui ring a una pa ngai na taka wangin min ngai na a una pa thawa huat em nu pui ka ni dei thung ama khan Matthew ne na kanin chen pui atilo thin le a tuna ero mangai na awanga mishing kan na theizia a she ve to a ka pasal hoveu chungin kanin zom le adu to thung thinlung na hi kan twar thlone mo kan ti lain zirtur alawin phum ru reng thin zo ka ni hi in ka thlengcha chu no pangin soituran lo nga le pek nge mai anri chel chul to a apa khwa sika pisangi ne na nom Sandra na lo ti chuan she tak chungin kan pin dan lama ka kala kong khara lawin hon sa wangin pisangin thokna sel tuksu ka ti zia kha migraine phe chu analu tukan ti le ngal tuna khana lana viawem ati molmol chu ka she pha a kalu vele ema polo thlengalom ema hanin boy puite u aluna chhuak le pekani kha alo ti ngal zat zata khuma ka bek ta in abula cherom sa pisangi alo thuna chuan ka thuwa ice pack pisangi na da chu lakangin achala nimte in ka ngata damdoi ei to em ka ti zui sepa ka ngai sakha to boka ka tonga saklat to ka chevel po khortru to bo
o in thlen ve le ka eya ti chuan enge an to a ka ti a azia to e ati supa migraine nei ti ka lo hringai mia lo migraine nei ti isoi ngai mia lawa ka ti chuan min ho chung poni hlau thon mel em kha luna pa ngai ani hi min lo ti le ta ya lau mel ka lo pu ni mai thai nan na chu soi turania ka ti vel mai maya min ron mel zok pa in a then saka chunglama mel le a in chirna in min ei ral lo chawa kan chung kwa in ngai kan ole theina na ka boila hian ka taksana ka lo ngai to atil man lawani ati a i taksa kha en kol thala chung ko siam thaturin i beina sale zwal thei zo kang iluna chwangun viawem ka ti a ai tunami po hi mutna thamani lo nizan ka mutlem wanga na mai mai ni hi no pang ven rual an ni hleinem chuba ka tuma nan ron rubo don lawa ka ti chuan nangma in phiri en kola i boy thinem midang te laka tlom hi ka she thina nang chu ngai dam ka dil reng mai che ti swal tu zo ka ni miau sia athawa lukham la khomin a hnunga da a chumi ngeng chuan a thu a ka kut la in ka kut tang ka ra chuan a kut tanga rola ka lo hnia lem lo i om lo la ya ka in ti hlim ve thin na chu kan thalak hlui en le kan hun man to hnu chui kir le ni mai ka bulai om reng to chung po hian kamu mang ang maya ngai chang kala nei thin kumruk hnuwa kanu pui lo let le a that dana la ngai reng le ngal kanu pui tura a thlang che hi ka puin ka ta na ti that perani ati lain kanui melalan chwa ka ring ka hlim wanga kala da phal chuang lo ka pasalani thei wang hian ka pu hne na lom thu ka soi thei ri lawani i hlau na khada tha in hun min pele ro limna che ka petuang che keima wanga imi tui tlak le hun tur chu ka thi hunani to ang atong kam chuak tin chu ati tak tak hovia wa ka in ngai lai le atilawa theya ka in ngai lai pun a hmangai na chu kalawla bei sei rin thawani don hi hlimna min siam sak theilawani pun no pangtal chu hlim takin siam ring ang che nilawe nu bera hlim lo chuan no pangan hlim thei tak tak ngai lo nu le pa kanin hmangaya kan hlim chuan no pangpo an hlimin an thla muangang engkim nei maila i thinlung ka nei le theilo chuan ka thil nei hian omzia nei lo lo tlinna ka chanlaya min lom pui turai om lo khan lo tlinga ka in ngai lo ka lo tlinna phena hian min fui tu nupui thatak ka nei ti ka lo she phak ngai lo ka tiama che ema mei se hlim bera ka siamang che i thu tiam chu ka lo chen chhia ra na nge ka ti chuan lom wangin anui ve ta a tun tum chu a thu tiama ti hlotlin to ka be se tlom taka ngal dui ka tum lawa ado theina en fia ka cha ka ni katan engchen che ange alawin huama engchen che nge min hmangai tuna chuan a hlotling to a mizinga minza puyem ti te shat ka du methiu min nei ti rawang hian kapu lom tho ka shil thei ngei ka be se ani